La ei oe ile mama Vi ia oe le tupu Vi ia oe le tupu Fusia ile malama lama Le polisa Testing. Ngatete le siu fufonga Ngatete le siu fufonga Kalikongo o le ngei kai au o le wala lafo I iau kukia ma si o whangua le malama. I ngā ua ulu maka lau ngu le lei. Maua mai ka winga fo I wakulanga ese le kako kai au ngā lua. Le kai au sa kako sa ili ai le kua se whaalinga whaapikoa. Maua au mai vasa au mai langi au mai fo I ka whailangi. Longa ia lava anga le lei e whaasingo kongu au wale vai kau. Ngā o lea kua lava e ou lea manga, ngā o lea kua fo I onga le whaalinga. Mai ia ke au le ava ma le mingao, whai ai fo I ma fonga kau moli o le fionga I le kaikai o le kako ainga le sunga lauli le mali a koa. Ai kai ngange fo la au nga fausia ia aionu ia whape fo I le ainga le ngei e makau ke whape aku lea kua whaafekai ua e ka ofia ngaru ka mangaru whakikoko mangalu leanga o le au ia e kai ngange le vasa loloa ua e ka ofia fo I ka nguku inga I mawhainga momoli mai I kingi o le ngei kai au aua o lewa ka kou mafuka I ma le fionga le pelfeka le susunga ia ka ngielu Viliamu Kenese. O le fionga il perfeka I malanga whaapikoa mai lava iau te roa. Ma o le fionga fo I le perfeka e malanga mai fo I o longa ia whaasingo manga o sa foku le afio ai sa o e whae kai ngange le ainga sa o malau. Ia kai ngange fo I le li o le iku ia la vea. Ia whapea fo I oe o le pule. Whapeleo se mākou whaamkalanga, ua maru maungu ia le whonga kia. Aisea, o le fo I ua awhiwhio mai ionga ka whai, o whawhia ngainga kaulangi e malu ai le ka le sia o au. Ai kai ngange le ngofo a ko'o, I so o se makanga luenga e si I ai le fionga le perfeka e whape nganga murimurikai. O le fo I ka kou ke wheiloa I ai ma le fofonga o le perfeka, le whakalainga ia laupa ia ua foi, le afio ai ia koe kau whangua o le mali koa, e kai ngange a inga o le mali koa, whapea le usoli, ia whapea foi le maupu o kuia anga, ia kai ngange le mamalu le wha le kolu maraka fo ia laupa. O le aso le ngei, ua lewa kali whaalinga, ai ai whaalinga whaapikoa ngā momoli mai le langi e kakau, ngā uku fia ai le maoka o Samoa, o le kua lava o le pea ma vai ka nguku ai kai ngange foi I le kua o vai ala whapea foi fongaa o ngā mako whapea lea se whawhekai lea kua ngā kalo inga ia au mai se lao a o le lao e momoli mai aingi whaalinga whaapikoa lava o le ngase a malo peka iange ua kua le leilo kako whakati Vi ia le kua lewa kako mafuka ai malawa fionga se I kakala le ako ponga pola o lewa kokolo le imoa ma ua kaia langa whaalongo ia o maila ia maile langi le whaako whaala inga ngia kakala le au afa whapea fo I le moe ngā lafo e malu ai whaila aunga kai kasi ia ua le kako wha moe o le so o leo wa sui le kako Paul Kalame, e iai lava kako whaila aunga whaapikoa peka iang, wa sidi aku le whaila aunga, wa ku inga mai le kua, e ku lai le kako pule la, o lea la ku inga kuai, le avangoa, I la wafionga le perfeka, la usunga kangielu Viliamu Kenese, o ia lea la whaima fofonga lang, se mai se paki, o le kako ka limau, ia makakala le ai o finga ngalo,
sei whaofi ngō fia le whingalo le tua, ia wā aso whapengei lau fionga, kui ngā aku le ngei avangoa, e ke sa ai, se i momoli mai whaalinga mai langi. Mungu ke le inga le ngai ku. A mele ave i sau pati e via Yesu ni fia. Ana o i loa wa whai ele tua se mele le ian te au. Ele o le leo le nao na o pati. Tu iai malau a mene la poa. Tu iai malau a mene la poa. Ia vi ia le tua ni fia fi. Ia. La walu la umtafa ioi. Tatou saune tapo i atu i le tua ni fiafi. O maia, o tau anu tu mata whanga o malawa. Ti o tatou tapo i atu i le tua. O maia, o tau le wa awina mai i le tua lona malosi. Tatou whai tapo inga i le tua ni fiafi. O maia, ti o tatou alalanga atu le papa o le tatou o le tanga. Awa o ia lava e toa tasi. Na ia au maia le manu malo i lona nu. O maia, tātou tāpua i atu i le atua ni fiafi. A wina mai loa nganga pa ia lo mātou atua. O mātou o mai e leo le malosi e leo le fita. Peita i o le mana o lo lava nganga pa ia. Mātou wala watu. O mātou poto i le ni fiafi e le masani mātou. Ai ei lo mātou tale tonunga o lawa fiong pa ia o lo tale noa. We have our own plans, but the best and better from yours. Mātou wala aure le nia fiafi. Tama, ta imua loa nganga pa ia mo i mātou. Mātou te malolosi ai. Amene. Tātou pese i sona vi inga, manai al tātou tūlai whatasi. Ia i le awa man whaaloalo. Tātou pese mai se vi inga o le tua. Ya ea ki o mai lo wha.
tasi mo i mātou, le mātou mafutanga. Mua, muni lo wangang pa ia, e manuia ai me ua mātou te whai. O le ase whamanatu, e te au mai e lawa whionga pa ia mo i mātou. E whai lea mata i ala, whaamano si awina i o mātou anga. Au mātou iai le tauwhatulinga, sawa. Ai foi se taimi le ia o lo fina ngalo na e awina mai ai lau tangata. Feta lai lava oe. Ai fa longo o tangata. Mo so vi inga ai le o lau au. Amen. Ya, tatu ala no mina fa tai, ya va pa lo lava. Aftai mo lava noa. Ava noia ta o me ava noa fa aulo. Aftaile. E nga laule mane toa i por tai o. Tato pati, por tato malo. Ia mo le no fa aulo mau el mato fa ngamalanga. Ia mo le sinofia. O te tu ai le tana le angelu foi le sa fai. Ina oftaia i mai o sua i le ala. O au le au le tua. Amele. Pai sina utama itala ele mafuanga o lo tutu i lumo le pa ia mal malu ole lau nei ai mai so tato nei tu fesili o fe masani ai tato o le no afes fu fitu o ina la matai ona o mai le tua ai ala lo nga miti ma falinga ai o tele masani le fionga lau Papupul tala. Walua ia ua malosi ale sawa o le nganga o le atua. O te talo lo i le atua. O te fia maua se amanoa. O te feinoa ia i te maloa. Te mana au te alo e ave ia i le ave ai mai le nganga o le atua. Pei taivi ia le atua. O lewa matu o mai. Not the good time, not the right time, but the perfect time of God. Amen. O matou taritonu o matou loa. Ua sa o lo matou ua fiafi mo lo matou waso. Ua tali ai le atua ia i matou. Na faisina utama itale lua fe lua sifulu. Na umai ai le aveai e faasanga i leisi tūru e le toi talanoa pe ta ua o seisi tū. Ai o le mea foi lea i eilo tali tonunga. O la tau whaitau le whaava o le tusi, ai le whaitau o le tusi. Amene. O la tau whaitau le appearance o le tangata. Ai le malama le tangata. Lua fe loa sifuru na maine whaalinga o te sawa tau le tū lea ua manolo nei. Na usau i New Zealand lua fe loa sifuru o te sawe whainoa i le palemia o le waitaimi na, lua fe loa sifuru. Pei tai na te ena. No toi fo ia i New Zealand. No mato wapi i le fale, fo i lea i le petesa. O le manaonga, ia o le fe au tau mo le moti. Pei tai, ua umalo o taimi, ai ngalue lo le atua e lon taimi. Pei tai ua luai ua amata ona. O mana a whaina matou loto i nei Samoa. Whaatūra matou la la. O mana au man whaiwhi au. Sauni e, tatala tatou loto. Ai vai se whale e whaatū ai. Tatala mai ni usila. Whaapopolo tala mo tatou a whiawhiele i maua se whale e whai ai. A o le ono i le whiawhi o le stona, ia o le sae fia tatala mai ni usila le loto. Ai wala watu le whaiwhi au. O lewa maua na me whai ele loto. A o le whale ie. Ia o le fisili, na fisili mai ai, o le whale ie, o le whale ie o ai. Mai o le whale ie o le tangata i ngoi ala auli. O lea ua ia saunia ma tā pena ina. Le whale ie tatala ele tatou la la i Samoa.
lua felua sifulu na, lua felua tasi leo whaatu e loto. Ora utale len fai main fai fiau. Ai alu loe de tae ao whado ta maloa, na e fai le ta maloa, fai ala auli. O le amatanga le nao lana malo. E whaapa ia I lalo le fale ie. Amene. Muli ane ua maua le malo. O fia sa whao ai. Sa whaapa ia I lalo le fale ie. Mai le taimini la, e le I toe mapu. Whaalinga. O te tilo ma o mata. Ai ola unga luenga o lo fai. O te tatalo I le atua I se taimi. E ila mea wa uma una whamtalatala. E le sunga le taita. A o le avea I le ana o sawa I nei. O le fai e la utala. E le o le taimi sa o le o le taimi le lei. O le pesta le atua. Le o tu mai I nei tono le tato maftanga. O lo unau o te sau se I fei noa I le. La ule al mani atua. Te ilo sau tau wawai. Na o tuua I lunga peo fetanga na mai le angang pa. Ia ele I fefe ele I pala ai iau. Sa mana tua le uloto tanielu le sa lafo I le lua o leona. O le tala tuspa ia e le o I lalo ele se ivi o le tangata e lafo I le lua o leona. E ai e leona. Tongi e tanielu. Malama le tae au, ai tolo le tupu. Ai alu asuelu e vala au tono le ana. Ai vala au ia tanielu. Ai mana tua maina I loa e tupu. E le si o le. Fai mani vala au le tupu tanielu. Na wina mai e loa tua se angelu e la vea I oe. Te tupu whalonga ku fai mani tana tanielu. Laua fionga le tupu. E le ai au e se liona. Yo le ai pe ai loe le isa uang salang faya. O le ai le leona pe ai loe le isa umese o faya. Amen. E le yeisa upala ai maso fefe. E tu ilunga amea I o le anganga o le atua. Wai fiwala le leona e tangi ta amilo. Na te le mafaina ai au. Langa ele o se mese. Amen. O le avea I la leo o sawe mai. E ma tautia le atua. E ma tautia le atua le tangata lea. O te le selu pengo fai atua o le ave au le atua. Langa o ua vanoa len o fia maua I tono o le pati le ua tuana. La fai sina utama itala le avea ina tuli mai ia o le atua e ta watu le ta o Samoa. Ona uanu lo le sina tasia se fai upo le atua. Po le si e tatu a fiafi. No toi fo I manosi lea. Ai au tau nofo o tau o niu. O le afana mo Samoa. Mo u ma ai. Ele o niu e tau fa ma ai. O u ma ai. Au sauni fai ngapa alota. Wa vesi solo. Fe avea I le tu ma le tala ma le mea. Malama le mato kali sia Samoa ma matanga luenga uma mato. O tele o pisa. O la utana na fai I mato kali sia. A fai na fai loe le atua ia te au fatula inga o le tamalo lea. E kau fai koe mai le atua se tala o le asui. Peitai. E le eise fa alinga na awina mai. A mea o le asui le malo. Lea. O le fa pupunga o le tala. Uma le palota, wangalo ia ora sfalili. Ale o mana tua I talanoanga. O walu le fale. Fai o lo mana o te talo, fa tuile atua. O leo ba o le palota. E te le I toe faali maina se faalinga. Mo le vavao le vavao. O le pola sfalili nan fai te talo. O le po lava le na au mai ai le aveai. Lea ua o sawai. O sau ta. Ma fai loa. Lea lofa ma le anga le leo le tua. Fai maritala tuspa ia e.
A o ina si tia ele atua le tangata wha maua lalo e wha ali le lalolangi. Amene. A o ina na ele atua le wha maua lunga e fiu e fia ali ele ali. Amene. Ora o saula ina fia nei o te saua o se ave aua le atua. O le ave a ila lewa o sau mau. Ia wha aftai le atua o maua le wanoa. E uma ona tu ina atu le ave ai por fe au wha peo fitanga. E ona uto e fo i le tai au. Ai manuia en tatou pati. Amene. O te lea lu ese ma mea na o tilo iai. O mea lava na wha maa ia o ele tua i le ngang pa ia. O mea lava ia o te tautala ai. Wha ai loe le tua i an tia uri polas whareile ina wa uman pālota. Wa au tu. No samani leo wa unofo le foa. Ia le leila u whaalongo. Ai wai tala tuspa ia. E le ia se tala e le whaapea mai Yesu. Ia le leila u whaalongo. O le whaitaringa. Whaalongo loa. O le wingo le tala. A le leila u whaalongo. O oi le si uma ai o le malo. Whaila umiti le po whaalinga. Whai mai wa usau whai. Ai sa vali male sunga la au le mani atua tu mai e pito i tua. O le te pito i lumanu fua e pito i tua. Whai mai leo lau tala. So me no fionga tu i. La ale le stepu e tasi. Wa umare stepu le sa iai. Ai whai mele whaatonunga. La ale o lo vai e te tu stepu nga. E mawalunga aku stepu leo tu vai. Wa mawalunga lan kumano whapea leo ksau wha. Na umaloa. Wa yo lima le u. Le au whana. O lale me tau le au whana. E se sina te ilon me tau le au whana. Whanwhana u. O le au whana. O le whana e whana e furu au. A le eise au whana. I le mawhai o na whana se furu au. A ia te oen se au. I le mawhai o na lele. A ia te oe le au whana e le eise u. E mau le au whana. Pei tai o na au tilo le whaalinga. Ua uia ulima le au whana e le eini u. I le leila u whaafonga. Ua uia ulima le au whana e le eini u. Na o le au whana. O na usamani le au pasi iluma. O uliliu le stepu le ua mawalunga i le tua le tamaloa. O na au tuu leo le au whana i lima. O na auli ane maria toa. Ua au tuu ina i eile au whana. Ai le eini u. Na o le au whana. E le ingi makala. Ua auli liu au te alu. Fai mai le tala na auli a tea ua auli liu. Ua fuli lau tua la ua. Ai fai mai. Perfetta. O le ua ngau le si pito le au whana. Amene. Amen. Amene. Fai mai perfetta. O le ele le si pito le au whana. Ai ua ngau le si pito le au whana. Amen. Na umana tala le ana auli. O toi li liu mai e le aini matala. Nana uli liu mai a fai mai lau tala i ala auli. O le mea ni nana avatua i ate oe le au whana. Ua i ate oe le malosi ma le ability mai le atua. E ke koe fau wai le urunga. Inga ia koe malosi le u. Mana tua ele mawhainga me mei le u. E le toe alu se furu au. Langa ua ngau le au whana. Au upu ian au tautala ai mawhai atu ilunga le fionga la au le mani atua. O le mafua anga le na tu watu wai i o a le au whana. Ua i ate oe le malosi mai le atua. E te toe fau wai le au whana le nga. Amene. Na umalona u tala na. O li liu foi na utuana au alu. Ai sa unoa lorta ma noa fai mai. Perfetta. O le a o faua le au whana. Lari menga ka uman whaalinga. Wa take el kamaloa.
le au fanga. Amene. Ai le ini u. Le ini u. Amene. Na uma lona tanga saunoa ia la aura le mani toa fai mai. O le au faia, le au fana fou. O le liu mai loa. Ua ia o lima le toto. O na au tu ua ile ilima ilunga ona a ao. Ma wha manuia. O toi upula ia ngā whai wha manuianga. Ia malosi lo loto. Ua iong ao ua ia te oe. Le malosi mai le tua. E toi mawhai o ngā whau le au whana. Ina ia toi malosi. Mai tau mai e leini u. E leini furu au. Amene. Ngā ore au whana. Feo iei le u. E sisi mwhontali. O fea u o le au whana. Oai. Amene. Ua iona ao le au whana. Ua iona ao le au whana. A u whana whana o le au whana. Na wailoe oe. Wailoe oe na wa sa whae na foa. O le u oe o le au whana. Amene. O upula ia ua umang wha manguia. Na wha manuia loa. Ma whai lo i mai maletala. Ia manuia lo toi tula. Ia toi manuia ma ia wha manuia i le tua lo nfoa. Ma lau no fo inga. Tok te iloa oe pati. So se tai tai e wha mua mua le tua. E wha mua mua fo i le tua. So se tai tai na te manatua le tua. E manatua fo i le tua. Momo e atu Samuelu wa tangi mai le nuu wa polonga le nuu. O lo le nuu wa tangi a Samuelu fa mai Samuelu wa polonga le nuu. Ai fetalai mai le tua el perfecta fa mai Samuelu anu e fa ai. O le na te fa mua mua o te fa mua mua. Amene. Amene. A manatua e tātou le tua. E manatua tātou e le tua. E le i au mai e se whaalinga a me o le ale umi. Amene. Amene. Ngau noa mai le tua. E le i au mai e se taunu unga le u. Amene. Anga ye se u. E lor taunu unga. Pei tai e le se u. Lono winga. E le i lor non taunu unga. Amene. Oia ao o le tai. Le au whana. A o le u. Ia wa e sira fia le u. O le nfoa nau e tula ia. A lea la u wha alongolongo kunge. U wha mautu ina u o le. Amen. No whai ule upo le tua. A uma upo le tua. O te fo ia wha uma le mena a mai u te sau whai. Ai mana o iai. Vi ia le tua. Ale ai. O te toi fo ia ma. Amene. Whai ule upo le tua ele umi. Wa ue pupu al whai whai ue pupu fo. Lau whau popo ile whaalinga. Ile tala ile tamanoa po le tai o le malo na sulu ile perfecta. Amene. E ia ile tupu nantu spaia. Na ile luan ngofo inga tupu sufitu. E ia ile tamaloa o le tai o le malo na sulu ile perfecta inga ua mangao ile ola. Amene. E sulu atu le tai lea il perfecta. Fai mai le tala il perfecta. Lea le mena ngai no lima. Fai mai le tali le tai lea. O le au. Ma le au whana. Amene. Fai mai le tala il perfecta. Tangola ia te tala le whamalama. Ona ta tala le tupu leo fa malama. Ona direct lo le perfecta. So se tai e malama lama
I direction po prophetic directions will never lose. E ka ulon me ka o le prophetic direction e le directed kangaka e directed mai le nganga o le tua. Never lose. Fa mai lo tana al profeta tangata le. Tango la su ele fa malama. Ona su elo le o fa malama. Fa mai lo tana al profeta. Tango le ai la wa mana wa fanga. Fanga I fafo. Fanga I fa malama. Amen. O le ingo le mo na. Fa mai lo tana al profeta tangata le. Il tupu le por ta yo mano. O le le la. O le ola tanga mai le atua. O le ola tanga mai le atua. Po o le whaola tanga mai le atua. Amen. Ai vai le me i o mano. Kempe kaloma ang pongi. Ele ula isisi. Fa mai le perfecta. Fana la fa malama. Ngau malonga fanga fa mai perfecta. O le o le whaolatanga ma le lawe ina mai a Yehova. Amen. Amen. Ke lo ele e directa mai e le anganga o le atua. O le e eile o le tanga. Wa iona ao le au whanga. Ai a whai o le le la au saung e whanga i au whanga lea. O le e malama i le directa le atua. E ala ta inga o ta o le nga ke mana malama le o tanga le tala no ave. Lona lua fa mai perfecta toi fanga le Ona toi fanga le fa mai perfecta. O le lona lua la ve i mai ai o kanaka. Lo le perfecta o taimi ai ai la fai o kanaka. Amen. Kai mi ai malanga ai la a mata fon tawai o tangata. Ai fai mai tani elu, a wale pole. Ele ai se leona langa ele ska come se. Amen. E langa ai leona wa se me fai. Amen. Tu pe leona tangi ta amilo. Ele ai na tato. Fai mai leo kana perfecta. E a mata ile aso. Ona e vai fa ora tanga mai le tua. Ma le lave ina oe mai limata. Le ai se malo Sicili. Le ai se malo Sicili. Nei lo le malo si au mai le tua. O le aveai. Wa yo to au wa au o lo to ta I mal tato ta o le ta o le atunu. Le e fa nga. Ao le au fana a ona e fa nga. Ia lewa e mana malama i tala ni fiafi. A vea oe o se malo si o se mai. O se alu mamao. Ma o se fo i matau I le atua. Langa o le pati o le fatua I le atua sa mo tas. Ia vea oe o se e matau I le atua. O nga whaia lea I le atua le mena mana o ye tato. Amene. Amu ia oe. Amu ia oe. Whaila utala il mato o malanga. E yele mato por kalame nei tu fata singa I kalesia. Aina sau noa loa le fionga la uri al mani toa. O te ona ina. Ona ina le avanoa. Ia tatia mato. Masani ya mato. Ai o mato o mai. Se ifa o atu le aveai. O le tatou pati. Pati malosi. A waile atua. Amene. Ai whaafonga I avea I o ni fiafi. Wa yo o tau lima. Po lima o le tatai. Le au whana. Ai mo mia niu. Ia ni wai whaafonga. Wa ia iu o le tatou au whana. Ia whaamanuia le atua. Ia whaamanuia le atua. Alun matou whainga malanga. Tongi mai e perfecta I Asia, lo pasese o alu loi Asia. Indonesia.
I le saufa inga me ka o major prophet. Fa solo ngai Kuala Lumpur fa pena. O ina o te talo ai le atua e mo o mia e Samoa ni ave fe au mani ave au le atua. Langa iai ave ai e ka o vocal gift na te fa leo le si o fonga o Jehova le atua. Ai fi fefe tangata. Fi fefe te o fa i tala. Amen. O o te le fefe a fai o mauti noa o lo vala awina. Ai sale me o te fefe. Amen. Ai o la ului. O le ua mea fa amata le ua mea o le ai luma le fulwa o le ua mea fa ai. Ale ai la se tala e fa ai la ua e mata tupa la ua. Nanga fa mai fa tuspa ia e fa amata le ua mea le ua mea. Ale ai la se mea fo ile ta amilo mai tatou tua e le ma ai le tatou. Mona tua leo le tala le spirit fai mai not to harm us but to shape us for a new level. Amen. O mea le o mai tu tonu o me lu i lo to loto. Lu i lo to fatu tua. Lu i le toa o tatou loto. Ia mo tatou e o vala wina. Mo si o tatou malo. Vi ia leli. Vi ia leli. O le toi upo on whaalinga. O lima o le taita. Na whai eile te talo. Peang whai atu lau tala. Ai mana o iai. O te tua tua. Ale ai. O te toi fo ia ma. Ai mana o se te talo wha amanuia. E ma whai ona o whai al tātou talo. E tu inatu. Le sile te lenga wha o ngā. Po le mele na sia lai. O le toto. Na tu i lima o le tātou taita. Ai mana o rai te talo le nā. E ma whai ona o whai al tātou talo. A whapea o tātou lewa e whininga lewa e maua o o le u lewa e loa o le u lewa. Wha maunia. Wa e maua le no foa le te no foa i. O ila e ona talo lea. Langa o le urina, o le au whana lea e whanai. Ai mana o rai te talo lea. E le sika ko ngā luenga i whaia. Ngā olo wha lewa i luma o lena a wina mai mātou. O ngā uma loa leo le tātou a fiafi. A whaila te mana o le te talo lea. Te loe mala malama o tō. I le winga o le me ta o le impartation. Imparte lua upu. Amen. E lua upu nei tonu. O le tuina atu o se tu tino wha le anganga. Amen. E wha pengan whaingo ordination wha le anganga. Ta o le impartation. So o le pat, o le inner man, o lona pat e imparte le stangata. O le winga la lautala. A wha pela o le u le wa iloa. Ma ngai ka kofia whingei. O te saunia le talo lea langa, o te talo lea na uwha ai uai. I le wha alinga lea sa awe i tau tai, le tātou tai, le fionga le, la huli on mani toa. Ai mana ora le talo na. Ma nei le tātou tūla. Nei ele o tātou, te le whai te tūla i tātou. Ele o oe o se u. O mo le lumana i o le malo. O na le mo mia tātou. Ai li whet tātou talo. Lau o fionga la aule on mani toa. O le ule naua i o au. O te toi whai atu. Ia malosi lo loto. Ia toa lo loto. Ma ia wha moe moe i le atua. Tuni matai lau saunoanga i to tonu o le whaalinga. O le a e fausia. Le ufou. O le ue manuia ai Samoa. Manuia ai tātou. Manuia ai le atunu. Ua iau au le u. Ua iau au.
O le ufo i wa iau ao, le ala au le mani atoa, po le palimia o le tātou malo. Le lama sa tau wha matalatala, le wha maungianga ang kuilunga, na sau wina le toto. Lono winga, e le mawhai e whai to toa o seoli, o ngā koe mangu malo inga, mea e sau wina e le atua. O mea ua punitia e le atua, ma ua wha mawina e le atua, e le eise whai to toa o seoli e sau iai. Ai mātou te lei o mai. Nau musu ai whailau tala leanga le lai le fionga la aule le mani atoa. Te lola e malama mai ni usila e mai se o whai whiau ia mātou nau mai. Ai mātou te lei o mai le vai ason te lei. Sa whailau tala. Tātou ta talo. Awane i tūla aule i nisi tu ainga. Amene. A lewa whaangolongo i me. Vi ele tua. So se ngā luenga le alii o le lalolangi. O lau tala o kere whai atu e wha maulunga lau kala pe wha sausiri. O te tautala e le pole na awina mai ia o le fiafini nei. Wha ave aua le atua. E le ngata ia ngā usia e le atua. Whana uma le alii o le lalolangi. Ma ia toi wha foi sia e le atua. I le mea na sau ai le u. So we sent a packet to center. Mai le manu malo, o le toto na sau wina ai. Le au whana le sa tu wina i limo le tamano lea. Lono winga, e le mawhai ai se oli, mawhai te toa o se oli. O ngā mangu malo, i mea e tango i ai le atua. Amene. Whamanuia le atua. O e le o whai mau o le au whana lea. Amu ia oe. Le ua sauni. In wha moe tele o tātou. A le ua confirm mai le atua. Le mele sa itangi. Au mai mamau a mātua tau mai. E confirm le mele tau te tanisi ai le atua. Yeah, cry enough. Amen. Le to yeini loi mata a kangi. O le kangi o le vi inga o le atua i lo loto. So se u whana. Tonu mai aso ne la ufo iai. Na toi fo tangata o le tua i New Zealand tai au. Whai kaua ko ngei le tonu mai aso. I te tonu mai aso ne la wanu ai tatu whairu. Ta oto le perfitanga lea. E iai mea tau te le expectinga. O le atu tupu. O mea e le i mawhauwhawina e tātou. O mea e manui ai tātou. E iei foi mea na tau mawhai e turi oso te tonu. E le tau nuu. Tiro le tonu wa yaso lea whapeutanga. O le mātou te talo. A whai mātou te o ia nofo ale atu o le wha manui ale atua. O le laua manu ia na o le whelelea ia. A o le turi matai e tātou. Le wha amuli o le ia. O le wha maungianga ngā mō tātou. La wala au la whainga luenga le sau wha ima i pito lea. Tūna ia e wha lolo me o tātou lima. Nā wha lolo alo au tam tau le la whain tātou talo. Hallelujah. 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 La ule mani toa. O le tapena o e wha moe tele o le tatou malo. Leu wha longolongo, leu sauni mta pena o tō. O la uta talo e ese mai le talo o ta penanga le ta pena i ai o tō. E ese mai la uta talo, o le unga la uta le ese. O le talo o wha manuianga le sauni i o tō. Alu mātou te talo wha perfeta. Mo le savalinga o le a e savali ai. O le whare ia elena e a mata i ngā luenga le atua. Se ilonga e fina ngalo le atua e toi av ese. Hallelujah. Tu lo utato mafutanga.
tu lo tato mafutanga. Nango ke manga o ke alua tu ule mea na utitilo iai. I le tangata lea. Ua whaamanuia i lea tu. Lauli. O le whale ie na e saunia e tatala ai le ngā luenga lea tua. Se ilonga e toi whai mai lea tua o le atatala. Whatu atatala. A matatu le taimini nei la auli ale mani toa. O le whale ie lea. O le atatai iai lau whai ngā malo. I le eise whai toa e toi malo. I le whale ie lea. Se ilonga ua toi tala mai lea tua o le atatala le whale ie. O na tala lea. O te sau le whengainga lea la auli. O te sau le toto. Le toto le tamai mamoe. Le toto o Yesu Keriso. Le toto e paia o le toto e mama. O le toto e mamana. Ia sau ai oe la auli. Lou tu mua i atu le alofi o mai. Le ua alofangia e le atua. Ia whaamanuia oe le atua. Ia pupula atu fofonga Yehova i ate oe. Ia tausi oe Yehova. Ma ia whaamanuia oe Yehova. Ma ia tuina atu e Yehova le manuia i ate oe. Ia malamalama lau sila. Ia manino lau whaafonga. O le ata ina oe le atua e hala ilo nanganga. O te toi whai atu. Ia manuia o whaiva. Loto tele. Whaamanosi. E manuia lo nufoa. Mai whaatu mawina lo nufoa. Pea ono tātou osi whenga. Se ilo ngai whina ngalo ne atua o le ato te tala whare ie. O le sound of praise. O le taimini la. Tātou te leiloa. Le mamao le u e whapena lau. Ia manuia lau nufoa inga. Manuia u whanawhana. Ia manuia le u le o tofi. O se u mai, ma o se u ua whaamanuia iai le atua. Whaamanuia le atua i le fionga le masiofo. Whaamanuia le atua i tātou umale ni e fiafi. Awe leo sa ua mene mo Yesu. Ia o maualo ua manoa. Ia toi tasi tātou pese. Ia ona umalo leo la unga luenga. Mane tātou tūlai mai whaamale le awa man whaaloalo. Ia toi pese mas tātou pese stasi. Ia ona tāpunia alo ia i leo mea langi. Amene. Tasi tātou pese. Tāpunia ilo ia i leo tātou sauninga. Ia po mea langi ni fiafi. Ia fi. E taua lele. Le taua ua tau. Lo tatoa lua. E o mai tatoa. E ona le mana. E
siro lava vinga. O le mamalu, o le pule, ma le whanetanga. E tū mau lava i ato e. Fo'i mai lo mātou whātaua. E lunga iai mātou o marifile mō ma le lofa tūnoa. O le manuia mai ate o ele atua le tamā le alo ma le ngangpa ia. O le mafutanga lilo ni e whaavau lava. Amen. Ia, a mai thau pati tele li ia le tua. O nei e fiafi ia ua utua apuao i timunga. Ma ua langona fo i le nganga o le whangai tia o le pai mai o le whiau moli moli. Ea ua tātou whelua i whiwhia ai ma le whionga tua. E se a le taimi o tāpenanga whaal tangata. A e se le taimi o tāpenanga a le tua. Ua taunu tonu mai le sunga le perofeta. A le aso tonu fo ele nei o saini alo ia ai e le amo malu e le malo. Tato whainga malo. O loo mori mau, le tua ma le nganga pa ia i tau tinongo le fiafi nei. O le sunga i le apostolo po le profeta. E matele i whailoa i mo mua taluna ma feola. O tele i vaai pe mafuta fo i ai i se teimi la vaitasi. Peitai o se tasi o uo mamai. Sa masani mai aso ia o whewa i tūlanga tau pisinisi. Mai le tua ana. Teimi o whaile ana movies. Fo le whaifusu anga i aso ia stop. Ai wo te leo mai e te ua vea ia mwhawhenga inga tau langi. E whaalua whaatoru no o mai e te au. E whia maua se la asanga e. Tala i le kālesia le nei o sound of praise. Al te mitonu na e o mai leuso. E tolu lotu o lo fai nei le motau sa moia sa umalava. E lua lotu e faila lo ilesi e faile si lungai o le fiafi martai au. O nei e kālesia umma. E uru fale mai ai ma tupe sa ili se me fatu e kālesia nei. O watu marisfuru tau sanga o faile au nanga nei. E le ai se to tongi e tasi. O le mea la tau te maua e ka vai le pao ama mea uma. Ai whao ngā fua uma le whale ni tau sanga uma. E tai o leo mai o le whionga ia ai ono. Ona ua tapena le taimi. E le i maua se mea e whaatu wale e kālesia. Ia o le usao noa le sunga le wawhinga wha tapena. O le alava le awhiawhi marasi pa usisi wa o mawhaia. La ngai te saule o ki pai umal fale isi e kālesia. E o vol me lai tau te whono i tā. Sa whao ngā umalava isi fo e kālesia. Na susulu mai. O tau complaina isi e kālesia langa o lotu nei. O lotu la tau te vivi i le atua e leo te tele. Ia ai sa whao ngā fo i le potu le tātou te whono i nei tātou pati. O i nā fo i sa whai e fo i si sao ninga. Lau sunga i le... Fai evangelia po lau sunga profeta. Sa au wa ia lau tau tinonga i lungo TV. Pau ale mea nau popole ai. Ona u te iloa o le awhai na fo i oi ni upo tangata ere vivia e kea. O popole le tūlanga lea u whapea tālo whai. E umana anga i mai de ma e ia te au. Aia nga i ia te oe o le tangata o le tua wa e fola le upu. Aia na o mawhana lava o e o le tangata wa e tā pena i teimi o whawhita auli. Ma o lau fo i lea te talo i lea tua. Fo i mai se teimi ma se lau lau. Se tātou whelo i ai.
O le aso lava na tātou wheloa i lau sunga le whawenga inga mai sauno mai. Lau tali atu, ua le lei. Whai i le whionga le perfeta e sau. A le memoni, o te lei loa o ia le la sau. No tali atu i ati oi, o lau perfeta. Ai o te lei loa o tani elu le la sau. Ai o le tangata ua leva no umoe miti ai. O te fia wheloa i ai. Ia ele fai mo se viinga. Ai le fiafil nei wo manatu. O fatau nu wai le tele o perfetanga. Ta pena ile atua mo lo ulanga. Ta si iva. Tau baptiso ai ile vai o Yoritana. Yerusalema. Na usa vali ile ala i Tamaseko. Na liui ai, na liu ai, Saulo e vem Paulo. Na o ile no fuanga na fili ai leo ruai au so o Yesu. Na o tu lungo le maunga, ile mea na fai ele vavenga. O ia e lima, falawa e lima, ma ia e lua lau. Na fafanga ile to afe. Ma to afe o tangata. Na o fale o Mareta, ma Maria. Le mea na fio i fo aile nganga pa ia lau fai ba afi na mafu aile Pentekoso. No uo o le mea na toe wha atua i le tua le tino ma liu o la salo. Ma na uo o le mea i le sami mate, ta tetsi, ma le sami na whaia i le tua le vavenga. I le au fai wa wao. Ele mauania. Ai na wha ai ula wasi singa. I le mea na whasa taulo i le ri. Ina wa usa vali o te anga i a sial mentanu e lontino. Usa lo le whaila o communion. I had a communion. Usa au ni e talia le tino ma le toto Yesu le garden there. Holy garden. Nala no walu Yerusalema. No walu asiro to fini. I only have one sister. Se fulu tau sanga ono fo Yerusalema. Ta talo mo Samoa. House of prayer in Jerusalem. O walu watu ai nei ta siva iva. Ina wa fai mai tala lolangi. O le lua fe umai tau sanga. Umai lolangi. Computers and systems were disconnect. O fiu le matawai nga tau ana lo to fine fo i mai. Ala na tala le ai o lana le misiona. E alu te talo mos Samoa ina ia lango Israel le nupa ia o le atua. Mai le teimile na avea ai le ainga o au o lo ainga a tolo tama ma lo tina. We are prayer warriors for Jerusalem and Israel. Na e tō te vai tātou ainga fast. E tū lai pel fua Israelu i utalani taimi uma. Ma aso umo lo o langa le meo te nofo ai o te moe ai o pisinisi ma me uma e sisi ai le fua o Israelu. Aisea, o le whea ngainga le nā le atua mai le amatanga. Mai le amatanga. Na mawhai o na o convincinga tui la epa le pāle mia. E saini le whea ngainga sa moa ma Israelu. E iai fiti alo li. La tōna le utefa mau popoina nei. Ma whai le whea ngainga le nā. O le whea ngainga na whai ma le musua. Aisea, o porkiki. A tato woi malo o whatasi. E le langolango ina e sa moa Israel. Is either we support, we don't support, and then we abstain. No for lau papo vepa lokai. Ina ua uma lau communion I naile. Le mea le na maliu le tunga mau Yesu. Fe me lolo tua fine. Ta holo I lalo le mea ia ina tanu mai o inana. Ave ia le tino Yesu. Ina ua maliu.
na ave ia e. Fa mai o le tangata e tamau a inga na vai tau lana tō vini. No sa vari lole te tonu le tum. Mo tu ai mo le se fulu minuti. But the word were written there. He is not here. He is risen. O le whiauna mai mo lo sirfia lau. He mele whiauna mai e te au lauli. E le ai se me fau i lo wolanga. Your land, the people of Samoa, and your life has already been blessed. Ai e manatua. Ia e manatua le o onga mai mam. Ia e manatua le o onga lo tina. Na fofoa i lo wolanga i le. Mai le amatanga e o mal te minei. Fe melo na upu e te au. Le musu musunga. E iai le itu aso o le aeva ia ni tangata se to a te le lava. You're going to look after many people. Le paia man mamalu o le tatou maftanga ni e fiafi. O te tel tonu le utau nuu le valo anga na usau ma o le tasi vai vai pa. Ua tū la lata nei ina whai ui ule whiriwhilinga Samoa, ma ua whina ngalo au tasir vai ngā whai o te tūlai e tau ave Samoa. Mai, wale mawhai o na unofo ai o lewa o manatu mo o iloa, o le whaatau nuunga ia o mea na mai moa au. No foi mai lava le ai, no foi alo tua fine o e whaau au pela na misiona nei o le tatalo mo Israelu na nupa ia. O le perfetanga teu pelo ma fau te mi uma. Pe mai le upo ke nese sulua fai upo fa. O le fa manuia ia te oe o te fa manuia ia inu uma o le lalolangi. O le fa malaya ia te oe o te fa malaya fo ia i latou. E manuia ia te oe nu uma lava o le lalolangi. No foi mai lone Samoa nei. The first person that I was wished to know and see, first person that I want to see is my mom. So fatu lutina mom. O le ase mea sili na e tā pena ilo wola wha le tangata mo le lumana. I fe mea lutina ia e loa le wha o tanga. Ia e loa ma e talia le wha o tanga. O te lei toi vesili se ia nai ulawa nei uso I fuo lutina. But o le whamanatunga le nā e whamanatu pēa ia te au le awa onga ma le tūlanga o perfetanga na mai o le whaua e saunoa mai me uma. O mea uma ia wa e saunoa ia I le sabalinga o lo mātou sāwa vali e le temini nei. E mātou te tā pena mo le fi le mua le tunu. Na ua mātou tā pena koi e sa ili le amiotonu mo Samoa. E nau I le lofa ma le tunu, ma I sa vavali I le tua, ma le loto ma walalo. O le whiaure na ao ma I a Samoa atoa, I le sa valinga I le lima sfurmaltasi tu malo. O le ne fiafi ia vi ia le tua, langona le nganga whaaftai, langona le nganga whaaftai o na wae momoli mai le whiau le ne fiafi. Ma wai whatau nuu ai nisio o perfetanga sa tau so po fei uia ia le whiawhiri nei. O le whiau na momoli mai e te au ia I totono Israelu tasi iwa o te teletono. Leo whatau nuu. Maria, se tui whai lunga whamoli. O lo tua fine le nā. O ia le nasa nofo Jerusalem mai ova ma se fulu tausanga o te talo mo le tunu. Ma lo whaau au ina pēa lana ministry to tono New Zealand o lona alii ia misa ben ta ala. E whai pēa le fono ta talo le nei ia so for reile uma o vai aso uma. La tau te tatalo mai ai mo le tātou watunu, la tau te tatalo mai mo le mātou wainga, ma tatalo mo Samoa atoa. La whiawhira le nei wa whetau I fola, lau sunga I le profeta, le paia mawalunga o lo au waa wale ka le sia. Ia, o tātou maftanga lewa e sauno iai, I oe.
O le mafutanga na amata i le whale ie. E o le whale ie foi. Na whaatautoa ai le uruai whaatautonga le whaatuatua i le tua sa mautasi. Mai ua wheseo tai o tātou wanganga, wheseo tai o tātou teritonunga. Ia ma o le teritonunga le nā le mātou te tau ave le taimi nei. This is God's timing. Pe ono whai atu i lausunga na le la. E le mawhai e le mālo, ona lātou toe whaia se ngā luenga po se ati na e na o le mālo. Te tau na tutu whaatasi le kālesia, tutu whaatasi le atunu, tu watu ma le mālo, ona manuia lo leo sabaringa sa moa mo le lumana. E ala foi leo le mātou nau, e fusi ma mai tātou ainga i atunu ma mau. O e ono fo vala ma e o sa tautua ma mau mai, o le taimine nei, e toe fo i ai le manu i le vai. Tātou toe wha fo i mei le aila i vai tafe, ai sea, o i nei lo tātou wha sino manga, ma le tātou te talo i le tua, ina ia fi le musa moa. O sea mātou tala lea, a popo tua i lau sunga i le apostolo, ma ne fiafi wha manuia le tua. Ia alofa le tua, ia maupelo soifua lau le lei, a wale tau a veina, fe au matiute mga luenga. Ai wha vetai o lelo wa e fio mai lava i Samoa ni whatau nu ulu misiona. O le wala unga o lo wha fo i mai o le perwetanga na tu watu i ate oe. Io ma mana, mo oe ma le ainga ma le ma fo alo. Wha manuia voi le tua tatu e ka le sia. Wha aftai tele lo tau wa fio mai ma tala mai au ni fia fia. Ala tatu whelongo nei pea. O le mato whatau tonga le sfalili o le vaso fau. Tala atu ao tatu ma futa fatasi. Awa umano o talo sanga le whailau tusi o le fono. E avel whatau tonga i se whale siri na te lei Samoa. Ina ia awai uma i ele atunu atoa wal whatau tonga i le aso. Ia manuia le tātou vanga whau whai. Tātou telitonu. Whe au tā ua le fiafiri nei. E wha mata le ua mea i le ua mea. A le wha mata le ua mea matatupa. A e leo se winga leanga. O le winga ina i sauni. Ia maai o tātou ua tātou te whana i mo le tua manona whinangalo. Manuia le fiafi. Ua whamalole sau noa i lau whionga le tatai whono. Ia, ai veia le nei tū la le tātou whawhale upolunga. Ia ai o whinangalo, mai ia le tau whamurianga. Ia le leo whatau wa o sa le aula e momoli ai se tātou whawtai le whionga le perfetta ia Tanielu Viliamu Kenese. Ia e tainane fo ilona au waa e tu sai ma le nei a fiafi. Ia, whaafitai tele lava e tusa ma le whamnianga. Ua osa le maota o Samoa ua utu ngā manuia lo tātou tai au ngalua. O le whale o tufunga o le whaatufunganga ua mamalu ma ua maualunga. Whai maina tangi le tamaitai o lupe lele ma whaape i ono na tuangane a. Tate fia muli e sa ili le puna tele. A wao le puna tele tumu i vai manino ma vai e mawhai ai o na whaola le soifua. Ina ua tau le puna tele o na whaapea leo tama. Ma ola ta whai. A. E mamalu matapu le ele nei. O na sui ai le ngoa o puna tele. Whai mai ua tapu ele ua avea. Ma le maota e nofo ai le la ua whea ngainga. O le so. E mātou te tali tonu le whina ngalo le taitai ai tainane lo tātou ainga o le whaatua tua whaapea i tātou uma le nei malu. Na tausa ili se au whanga. Peita iane e lesa ili ngō fie ma na maua o whena maua mai ai. Na maua mai le atua i le langi. Na maua mai le maota Samoa ua tapu ele. Whai mai tausa ili se u o whena maua mai ai. Na maua mai le tatalo ma le anapongi. E le i maua mai se tamau a inga po o se poto sili ese. Lea watanoa lea fionga i le perfetta. E mata ngō fie na wā a ao o i la tau e au maia le tala le lei. Ua mātou wā fi ai lea o ia whamunianga. Ma ua avea o hutu ngā manuia e puna tele i to tonu o le maota o Samoa. La wa fionga i le perfetta Tanielu Viliamu Kenese. Ua osa manuia le nei.
e mafua mai fea. A lea ua sau noa le afionga i le tātou taitai. E leo se whaafai ngā tama na amata mai ana nafi. E le ia amata mai le lua afe se fulu, tū ma mau atu, tasi iwa. A o whensa ili manui ai, o le vai e puna tele, o Yerusalema, o lo o iai vai manino ma vai puna. Na momoli mai ai le soifua tautua o le afionga i le taitai, i le sunga i le lauli i le mali atoa. O whea na whaafai lele mai ai, ta talo ma le anapongi. E iei ni ngā luenga, i oe. E whaia pēa i vai aso uma le ta talo ma anapongi e iai fo i le so. O whea le utu ngā manuia, o le vai eli o le atua. Whaafetai o leu asa ili se anga va e whaatonu fo lau le alu o le u. A leo e whaamanino ina. E a samo lava i le atua. O wheo iai se ta se sao sana whana. E asa. E mativa e onge. Whaafetai o na o le atua na te whanaina. O i tātou ua na o ni mea whai ngā luenga. O le whe aule nā ua afi fi i lo tātou ainga. Pe maua le u, pe maua le au whana, a le ai le atua e sa o ina lau whana. E asa lava le au, e asa fo i le au whana. Ma ua a toa le whe aule nei a fiafi. Wha peleo se wha mtalanga. Le atua pule te le, ia ifo manu mai le langi i le fionga i le perfeta. Aua fo i nei wha pito au ngafa i lo tātou ainga. A ia tofu si ai so se sa moa. E so se tangata soifua le nei paneta. Ia inu malie i le whaautu ngā tangi o lewa tu ina mai tutonu o le ele wa tapu nei. Whaafetai le tua, maualau whaato whaafa le tua. Ma o se vai manino e puna pea. Ma ia lo lofi ai so se tasi o na ola ai lea ona o le tua. Lou au waa, wha ma lo whai o le whaiva. E mafua fo i ona ma lo sil perfeta ona o la o tau lango sua. Ia tu matila la o tau launga. Ia maua le tau whaafa le tua. Ia puna pea. E wha tau mawhalia ai sa moa i so se mga vai tofu. E mawhai ona manino e wha tau mawhalia. Le ka le sia o au, whaafetai o leo o mātou tofu i manuia. Sa o tau lena tia. Ai tu lai mai. Ina ia maua se wha munianga mo i mātou. Wha pele o se mātou wha mtalanga. Ia o le ale tele o se mātou tala. E le tua, o le ase mea alofa i titi wa saunia le fionga i le taitai wha pele a ingo le whātua le tua sa mo utasi. O le wa saunia ia le tofa o le mea alofa i afetala mo le fionga le perfeta. Ua tāpena ina fo i le mea alofa mo le tātou e ka le sia, leo vi inga e lua afetala. Fa peleo se mātou wha amtalanga. O maia i nao. O le a mātou pō le whala matu i langi i le talo i le atua. Ina i mawhai on wha se lau wina manuia e pei ona tau a ngai mai mau tau matou lu whale i tutono le maota sa moa. Ai au tau foi. Ia sili atu ia manuia. O le a pō foi le whala matu i langi i le talo i le fionga i le taitai. Matau manuo mai pea le fe au filifilia o le aso. Sa ili le au whana. Sa ili le u, ai au mai le tua, na te wha tonton whalau. Wa lava lea mo i mātou. Manu te le ina le wha anga sa moa. Manu te le ina le nei afiafi. Ia soifua ma ia manuia.
onge singa se ia pa ia. Le lua loko ali o ainga ngofo, ainga papa, ainga kupu mainga kwhaiwha. A le ia au laudi. Ke le koe kaukalangoi ia Samoa. Laudi le fio mai, o le male koa. Au kalangoi se le aula, vai kuku, fui faku, o kama ia ko luang kau ngui funga. Oin kau ngui ai. Kau ngui ia male koa laudi. Lea kala laudi fai ai. O ai mega pi la lua la awari. A fai mai kama oi o pule. O mai ngao ma pule. O fi ngao o le laumua sa la fai. Le pia mai perfecta. Alo kako ainga lea. Fai mai le sakalo o Yesu inga ue lunga le. Inga le a kuaku longa kingo kulau. Ile lele. O Maria. Mo kilo e mo kankanga iae. O Ioane le na. Fauta Maria o lautama Ioane. Fauta Ioane o lautina Maria. Wa inga. Fa pengal fa mo o le pia pinge. Le fio mai o le perfecta. Su mai lau whainga ruenga ma le po ia o le kalisia. Alea. O mga kuaku le avei fa le langi. O le avei ngā mai le kua. Sei ama mari aku. Au wale whainga malo Samoa. Le hau longo a le pao. Mo longo le fua ma le pao. Mo longo a le kuli le kaka i kue fia Samoa koa. Asia. A leo kula i mai kako vaenga whau whai. E le wha piko a mangu ya kasi ngā luenga le perfeka. Ngā luenga lau whai ngā luenga. E kukusa ka ngā kauma. Ai whai mai a Yesu i anga koe maleleka. I ngai lunga le sakalo i ngā laku wako ia i maliu i le. Lo tamae. Wha ma ngalo aku ia i lako le lo le lako mea o whai. O le aunga le ngā maleuke. O le wha mai ngei. Le fio mai lauli. O le mali koa lea. Mo kiki ai Samoa. Ai sea. Le anga le afuao a inga o ngofo mai ko papa. A lea. Ke le koe kaukala iai o le soma whaloala. Ua mongi a leo. E whai fingao. Mai ai saku se ia whalefo ma singa piafu. O se ngase ele lupe uiwa. A le kui Samoa. A whai mai ka kofu malembo ai kangaloa opa. Ai sea. A le kiunga lele ma le whaloalo leo o pele baka. A le masinga wa foa, o le masinga wa akoa, o le masinga ngā mikloa. Ia o kou kupu lauri, o maupu. Fionga ni perfeka ma ngei kua kako kalisia. Le o kako o le ainga e kasi. Ke le koe kau whaiaku ingisi o vaenga. Sa leula, o mama kukala leanga ngai kau ngu ia lau pai lau suanga pule. Mga kulea, mangu ke le inga leo wa koe le. Fionga ni perfeka. Le kangaka vaaya le kua. Mangu ngā kako whainga malo. Foi sa makaupu. So le muli le. Ngaka o le kua. Mangu ia kako ainga. Mangu ia Samoa koa. Awa ngei whapiko mangu ia kasi. Sa le aula i lau whaukokanga. Whaafikai. Vi ia Yesu anga o longu suafu. Foi longu vi ina eku maumailo kako whakawa. Mogi upo la puskolo. Mea umanga whaia le kua le langi. Mea umanga whaia le kua le langi. Ngā whaia le wakua isa vi inga skangaka. Ai nga whaia, waku aile vi inga ia keia, ku mau le langi. Onga longa vi inga, o suefa maang malo Yesu ke misi. Leo wa whako i lalo e le maang malo whaki koa seoli. Munguia le aso, mal wha moe laudi. Sanga iaku, markako whainga malo, sa moa wakasi. Suafa Yesu maang malo. Wakulo lafo lea. Kalainga lau pā, ia, ke pola pui pui a wafo ia. Ua le mari koa, ia, whapea fōi ia le. Ainga sa mari koa, ia, e kai ngange usoli, whapea le mapu, ia, o le ua mai le kako kaumafa, le a mae aloa, le a whai aku ska kako kalo, pe a kofu sia i kako marka mafu,